muaj thiab saib tsis tau txoj cai hais txog kev ywj pheej. Yawg Putin quab xyuas teb chaws Ukraine cia li tsa chij dawb swb rog, yog tsis li ntawd teb chaws Russia los yuav thuam thiab saib tsis taus teb chaws Ukraine los Ukraine yuav tsum tau ua raws nraim li Russia lub siab nyiam. Ukraine cov foob pob hmo txwv hluav taws Flamingo lawv yuav siv tua thaj tsam tuam ceeb nroog Moscow hauv teb chaws Russia. Vim li cas teb chaws Lithuania thiaj li tau tsim cov ntsa yeej tiv thaiv lossis cov laj kab tiv thaiv ze rau teb chaws Belarus thiab teb chaws Russia? Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Paj Nag, zoo siab tshaj tawm xov xwm kev tsov kev rog hauv teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia rau peb sawv daws los mloog ua ke. Txawm tias Paj Nag yuav hais tsis tau zoo, hais tsis meej los thov sawv daws ho zam txim pub. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau ntau rau Paj Nag cov kwv tij Hmoob, cov phooj ywg zoo, nej yog cov uas muaj nplooj siab hlub tshua tuaj pab txhawb nqa Paj Nag thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ua ntej no ces ho caw sawv daws los koom mloog thiab saib txog zaj xov thib ib ua ntej. Thuam thiab saib tsis taus txoj cai hais txog kev ywj pheej, yawg Putin quab xyuas teb chaws Ukraine cia li tsa chij dawb swb rog. Yog tsis li ntawd, txawm hais tias teb chaws Russia yuav thuam thiab saib tsis taus teb chaws Ukraine los Ukraine yuav tsum tau ua raws nraim li Russia lub siab nyiam. No yog ib co lus thuam thiab saib tsis taus rau teb chaws Ukraine txij li hnub uas teb chaws Amelikas lawv hais tias lawv yuav los sawv npe raws teeb meem rau kev tsov kev rog hauv teb chaws Russia thiab Ukraine, thiab yawg Putin los yeej tau hais cov lus thuam teb chaws Ukraine rau yawg Donald Trump tau hnov. Twb vim yog li ntawd mas yawg Putin tau hais meej thiab tseeb hais tias yawg tsis xav ntsib thawj tswj teb chaws Ukraine yawg Zelensky. Tsis tas li ntawd xwb, yawg Putin hais tias yawg tsis xav ntse kob rov rog uas twb muaj kev sib ntaus sib tua, sib txeeb nqaij ntuag ntshav nrog, ntev li ntawd twb tshaj peb lub xyoos los txog rau niaj hnub nim no. Tseem tshaj tej teeb meem no lawm thiab. Pem peem yog ib tug nom tswv qib siab kav tswj teb chaws Russia, yog ib tug nom tswv uas muaj lub siab lim hiam yawg Putin, mas tau tso cai rau yawg tus nom tswv ua hauj lwm txawv teb chaws yuav los tshaj tawm hais tias teb chaws Russia lawv lub hom phiaj yog lawv xav kom cov teb chaws cog phooj ywg rau Ukraine yuav txiav tu nrho tsis pub cov teb chaws no xa cuab yeej riam phom pab rau Ukraine. Tsis tas li ntawd xwb, Russia xav kom cov teb chaws no txiav tu nrho txoj kev cog phooj ywg nrog rau Ukraine, tseem ceeb yog cov teb chaws nyob rau sab hnub poob. Tus nom tswv kav lub tuam txhab uas tshaj xov xwm tawm tshiab uas yog Maria Zakharova qhia paub ntxiv hais tias peb tab tom xav tau txoj kev txiav txim ncaj ncees rau teb chaws Russia thiab Ukraine, mas teb chaws Ukraine yuav tsum tau coj ncaj zoo ib yam nkaus li teb chaws Russia, ua ntsiag to thiab txiav txim ntsiag to. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tsis xav kom cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tuaj cuam tshuam txog cov teeb meem nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Pov tau tshaj tawm thiab tawm tsam loj heev rau tus ceeb nroog Kyiv hais tias tsim nyog tuam ceeb nroog Kyiv yuav tsum tau zam cov thaj tsam uas teb chaws Russia thiab Ukraine sib txeeb ntawd ib nrab rau teb chaws Russia. Lawv ua li no mas yog lawv xav pov puag cov pej xeem Russia uas tab tom nyob rau thaj tsam tus ceeb nroog Kyiv, cov pej xeem Russia hais lus Russia. Tsis tas li ntawd xwb, lawv yeej tsis xav kom tua yeej teb chaws Ukraine. Nyob rau lub sij hawm uas kev tsov kev rog hauv teb chaws Russia thiab Ukraine yim hnub yim loj zuj zus, yawg Putin tau tshaj tawm ntau rab ntawv ntau lo lus khov tshaj plaws lossis khov kho rau thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky hais tias yawg Putin tsis xav nres kev tsov kev rog. Tsis tas li ntawd xwb, yawg Putin yeej yuav tsis kam txaus siab ua raws nraim li teb chaws Ukraine lawv txoj kev xav tau. Yawg Putin tau hais lus thuam teb chaws Ukraine hais tias, nyob rau yav tom ntej cov kob tsov rog loj tom ntej no, Ukraine yeej yuav tsis muaj peev xwm pov puag tau teb chaws Ukraine, yog hais tias tsis muaj cov teb chaws nyob rau sab hnub poob lawv txoj kev pab rau Ukraine. Tsis tas li ntawd xwb, yawg Putin yeej siv so tso cai rau yawg cov tub rog tua loj kawg nkaus thiab loj tshaj plaws rau thaj tsam tus ceeb nroog Kyiv, ua rau ntau pua tus pej xeem tau tag lub neej txoj sia thiab cov me nyuam yaus tau tag lub neej txoj sia. Raws li cov nom tswv nyob rau hauv teb chaws Russia yawg Peskov tau hais meej tseeb hais tias, yawg Putin tsis muaj hom phiaj uas yuav zaum twj ywm. Tsis tas li ntawd xwb, yawg hais tias yawg tsis nyiam yawg Zelensky nyob rau lub sij hawm tom ntej lossis ntau lub hlis tom ntej no, mas yawg Putin yeej tsis xav ntsib yawg Zelensky. Yawg Peskov hais tias, thawj tswj teb chaws Russia, yawg npaj lossis yawg tau tshaj tawm tias nyob rau yav tom ntej no, txawm hais tias yuav muaj pes tsawg lub rooj sab laj, lossis ntseeg hais tias yeej yuav muaj rooj sab laj uas yawg Putin thiab yawg Zelensky mus sib ntsib, txawm hais tias yuav sab laj nyob rau lub teb chaws twg, thaj tsam twg, lossis lub sij hawm twg, ces tsuas yog teb chaws Russia lossis yawg Putin lawv npaj tiav thiab npaj txhij lawm ces yawg Putin thiaj li kam mus ntsib yawg Zelensky. Nyob rau lub sij hawm no, mas yawg Putin yeej hais tsis tau ua ntej hais tias yawg yuav txaus siab ntsib yawg Zelensky. Vim li cas yawg Putin thiaj li yuav tsis kam ntsib yawg Zelensky? Puas yog hais tias yawg Putin saib tsis taus thawj tswj teb chaws Ukraine yawg Zelensky? Nyob rau hauv lub rooj Alaska los txog rau hnub no, mas yawg Putin hais tias yawg Donald Trump yog ib tug thawj tswj hwm kav tswj ib lub teb chaws loj thiab dav tag npaum li ntawd, mas yawg twb zoo siab txais tos yawg Putin zoo tag npaum, mas tsis tsim nyog yawg Putin yuav mus ntsib thawj tswj hwm teb chaws Ukraine, yog ib tug thawj tswj hwm uas muaj meej mom qis. Tsis tas li ntawd xwb, yawg Putin txhua lo lus hais thiab yawg cov lus tshaj tawm mas yeej yog thuam thiab saib tsis taus teb chaws Ukraine. Txawm li ntawd los nyob rau sab teb chaws Amelikas, yawg Donald Trump yawg lub zog uas los tid thiab yawg cov sij hawm uas yawg teem tseg rau teb chaws Russia ces yawg Donald Trump tag lawm zuj zus. Tom qab uas yawg Putin ntsib yawg Donald Trump tag lawm, ces teb chaws Russia haj yam tua loj kawg nkaus rau teb chaws Ukraine. Txawm hais tias nyob rau hauv ntau lub rooj sab laj tag lawm, mas yawg Putin yeej cog lus hais tias yawg yeej xav kom ob lub teb chaws no nres kev rog kev rau. Tsoom fwv nom tswv nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab thawj tswj hwm teb chaws Amelikas, lawv thiaj li txaus siab muag lawv cov cuab yeej riam phom tus nqi yog 610 lab nyiaj Askiv rau teb chaws Ukraine. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov nom tswv qib siab nyob rau koom haum EU nag hmo, lawv hais tias lawv yuav ceeb toom kom Ukraine npaj ib thaj tsam loj thiab dav li ntawd yog 40 kilomev rau lawv cov tub rog tuaj so thiab ua hauj lwm nyob rau teb chaws Ukraine pab pov puag teb chaws Ukraine. Tom qab ntau tshooj xov xwm no tau tshaj tawm ces cov nom tswv thiab cov tub rog Moscow lawv hais tias lawv yeej yuav tsis pub teb chaws Ukraine ua li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias cov nom tswv nyob rau EU lawv ua li ntawd ces yog lawv tab tom pab Ukraine tua Russia. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no ces caw sawv daws los koom mloog thiab saib txog zaj xov thib ob ntxiv. Ukraine lawv npaj tias cov foob pob mos txwv Flamingo thiab Ukraine yuav siv tua thaj tsam tus ceeb nroog Moscow nyob rau hauv teb chaws Russia. No yog lub sij hawm zoo heev rau teb chaws Ukraine, rau qhov Ukraine lawv tau siv cov tuam txhab lossis cov company nyob rau hauv teb chaws Ukraine tsim tau cov foob pob mos txwv hluav taws tuaj deb tua uas yog Flamingo taw tshiab. No yog lub sij hawm uas teb chaws Ukraine lawv yuav ua tib zoo xav hais tias yuav tau siv lub foob pob Flamingo no tua mus rau thaj tsam twg nyob rau hauv teb chaws Russia mas thiaj li tsim nyog. Tshwm sim ntau qhov video tso tawm nyob rau ntawm tshooj xov Telegram pom txog hais tias lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo no mas cov tub rog Ukraine yuav siv tua thaj tsam tuam ceeb nroog Moscow hauv teb chaws Russia ua ntej. Nyob rau hauv koom haum ntiaj teb mas yog lub chaw uas lawv mus sib tham, sib sab laj txog cov xov xwm hais txog kev tsov kev rog nyob rau hnub Sunday hnub 31 lub 8 hli. Nom tswv qib siab nyob rau hauv teb chaws Ukraine yawg Budanov qhia paub ntxiv hais tias cov kob tsov rog tom ntej no Ukraine yuav siv lub foob pob mos txwv hluav taws uas yog Flamingo los siv, lawv tau tis lub npe hais tias tus noog yaj yuam. Lawv yuav siv cov foob pob mos txwv hluav taws no tua rau hauv thaj tsam tuam ceeb nroog lossis lub koom pov txwv Crimea uas raug teb chaws Russia txeeb tau lawm. Txawm li ntawd los cov nom tswv cov tub rog nyob rau thaj tsam tuam ceeb nroog Kyiv mas lawv tau npaj ntau lub hom phiaj hais tias lawv yuav siv lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo no tua mus rau ntau thaj tsam nyob tob rau hauv teb chaws Russia ua ntej, rau qhov lawv pom tau hais tias cov tuam txhab uas tsim tau lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo no hais tias lossis lawv tshaj tawm hais tias lub foob pob no muaj peev xwm tua deb li ntawd yog 3000 kilomev. Mas thaj tsam tuam ceeb nroog Moscow nyob rau teb chaws Russia tab tom nyob deb teb chaws Ukraine yog 3000 kilomev, mas nyob kiag rau ntawm qhov chaw uas raug tua. Raws li ntau tshooj xov xwm tau tshaj xov txog, cov tuam txhab nyob rau hauv teb chaws Ukraine tab tom tsim ntau lub cov foob pob mos txwv hluav taws Flamingo no nyob rau ntawm lub hav zoov uas yog Carpathian. Tsis tas li ntawd xwb, lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo nws tsis nyuaj tsim, tsis zoo ib yam nkaus li cov foob pob uas cov teb chaws nyob rau sab hnub poob xa pab rau Ukraine siv tua Russia, mas cov tuam txhab nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawv yeej tau siv cov qauv uas yog cov foob pob mos txwv hluav taws uas cov teb chaws no xa tuaj pab rau Ukraine, lawv yeej xyaum tsim dhau los ntawd, tiam sis yeej nyuaj heev. Tseem ceeb yog cov cuab yeej riam phom uas Meskas, Akiv thiab Fab Kis xa pab rau teb chaws Ukraine. Thawj tub rog Budanov tau qhia paub ntxiv hais tias lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo nws muaj peev xwm yuav los tiv thaiv tau ntau cov kob tsov rog uas Russia tua Ukraine nyob rau hauv teb chaws Russia. Russia hais tias lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo no mas nws zoo ib yam nkaus li lub nram hlau uas tsis yuav neeg tsav tsis U-143 nyob rau hauv teb chaws Lias Xaus qub, lossis nws muaj tus yam ntxwv zoo ib yam nkaus li lub foob pob coj kev uas yog V1 hauv teb chaws Romania. Dhau li ntawd muaj ntau lub teb chaws hais tias nws muaj tus yam ntxwv zoo ib yam nkaus li lub foob pob mos txwv hluav taws uas yog SPG. Nyob rau lub sij hawm ntawd hauv teb chaws Ukraine, thawj tswj teb chaws Ukraine yawg Zelensky tau muaj kev zoo siab thiab qhuas hais tias lub foob pob mos txwv hluav taws Flamingo yog ib lub foob pob mos txwv hluav taws uas lawv tau tsim zoo heev nyob rau hauv teb chaws Ukraine los txog rau niaj hnub nim no. Thawj tub rog Budanov tau tshaj tawm ntau tsab xov ceeb toom nyob rau hnub Sunday hais tias lub sij hawm uas teb chaws Russia tau siv dav hlau tsis yuav neeg tsav tua loj kawg nkaus rau teb chaws Ukraine, mas Ukraine yeej yuav siv Flamingo tua pauj rau teb chaws Russia. Tsis tas li ntawd xwb, ua ntej ntawd Ukraine tau siv cov dav hlau tsis yuav neeg tsav tua puas tsuaj ob tug choj loj nyob rau hauv teb chaws Russia nyob rau hauv lub xeev Belgorod, uas cov tub rog Russia tau siv ob tug choj no ua txoj kev loj thiab yog ob tug choj uas cov tub rog Russia thauj zaub mov thauj cuab yeej riam phom rau cov tub rog Russia nyob rau Belgorod siv thiab tua teb chaws Ukraine. Ib Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no ces ho caw sawv daws los koom mloog zaj xov thib peb nyob rau hnub no. Vim li cas teb chaws Lithuania thiaj li tau tsim tus ntsa yeej lossis tus laj kab tiv thaiv se rau ntawm ciam teb chaws Belarus thiab ciam teb chaws Russia? Cov tub rog nyob rau hauv teb chaws Lithuania tau tsim ib tug ntsa yeej tiv thaiv lossis tus laj kab tiv thaiv loj kawg nkaus nyob ze rau ntawm cov thaj tsam hauv teb chaws Lithuania uas muaj ciam ze teb chaws Russia thiab teb chaws Belarus. No yog xov xwm nyob rau ntawm LRT tau tshaj xov hnub 30 lub 8 hli. Txij li thaum uas teb chaws Russia pib tua teb chaws Ukraine los txog rau niaj hnub nim no, teb chaws Lithuania lawv twb tau puab cov laj kab tiv thaiv lossis cov ntsa yeej tiv thaiv no nyob rau ntawm ntau thaj tsam. Txawm li ntawd los zaum no mas lawv tau puab tus ntsa yeej tiv thaiv nyob ze kiag rau ntawm ciam Belarus thiab teb chaws Russia loj heev thiab ruaj khov. Lawv tau siv cov pob zeb los puab tus ntsa yeej no loj kawg nkaus. Lawv tau puab zoo ib yam nkaus li tus ntsa yeej tiv thaiv nyob rau Baltic, thiab tus ntsa yeej tiv thaiv no ces lawv yeej tiv thaiv ze rau ntawm Baltic mus rau hauv teb chaws Russia thiab Belarus. Teb chaws Lithuania, Latvia, Estonia yog cov teb chaws uas muaj npe nyob rau koom haum NATO. Tsis tas li ntawd xwb, peb lub teb chaws no mas yeej muaj ciam nyob ze teb chaws Russia thiab teb chaws Belarus. Tam sim no mas lawv tab tom muaj kev txhawj ntshai txog cov kob cov rog uas Moscow tua loj kawg nkaus rau Ukraine txij li xyoo 2022 los txog rau niaj hnub nim no. Thawj tub rog nyob rau hauv teb chaws Lithuania qhia paub ntxiv hais tias, txhua tus laj kab lossis txhua txhua tus ntsa yeej tiv thaiv nyob rau hauv teb chaws Lithuania yog lawv ua tsis tau tiav xwb. Yog hais tias lawv ua tiav tag nrho cov ntsa yeej tiv thaiv teb chaws Lithuania, ces nws yuav muaj tus yam ntxwv zoo ib yam nkaus li ib tug tsiaj loj zoo nkauj heev nyob rau hauv teb chaws Lithuania. Thawj tub rog nyob rau hauv teb chaws Lithuania hais tias lawv tau siv cov cuab yeej kaw thiab thaij uas yog radar ua hauj lwm nyob rau ntawm cov thaj tsam uas muaj ntau txoj kev loj yuav hla mus rau hauv teb chaws Belarus thiab teb chaws Russia. Tsis tas li ntawd xwb, cov tub rog Lithuania los lawv yeej siv zog ua hauj lwm zov kev, tseem ceeb yog cov thaj tsam uas nyob ze rau teb chaws Belarus thiab teb chaws Russia. Ntau lub xyoo tas los no, teb chaws Lithuania lawv yeej siv zog pov puag lawv lub teb chaws vim lawv ntshai hais tias ib tsam teb chaws Russia yuav tua thiab tsim kev kub ntxhov rau teb chaws Lithuania. Twb vim yog li ntawd mas cov teb chaws no lawv yeej tsis txaus siab rau Ukraine mus tso npe nyob rau koom haum NATO li thiab. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tseem tuaj pab txhawb nqa kuv Paj Nag thaum pib txog rau thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.